Нӕ паддзахады сӕйраг финансон документмӕ бахастӕуыд радон ивындзинӕдтӕ, уыдон ацы къуыри рацыдысты парламенты ӕркаст дӕр. Бюджетмӕ фиддонты фӕдыл комитеты президиумы фӕстӕдӕр та сессийы парламентаритӕ байхъуыстой цы фӕдыздӕхӕнтӕн хицӕнгонд цӕуынц ӕмӕ цы у сӕ нысан уыдонмӕ. Профилон комитеты сӕрдар Джиоты Еленӕйы информацийы бындурыл бюджеты ивындзинӕдтӕ хаст сты Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕхсӕнхицауадон къамисы рахӕсгӕ уынаффӕйы бындурыл. Внесение изменений в закон Республики Южная Осетия о государственном бюджете на 2022 год связано с необходимостью отражения в законе решения сопредседателя межправкомиссии, которое было принято 29 апреля текущего года. И согласно решению предлагается утвердить перераспределение средств финансовой помощи республике в размере 191 миллиона рублей для финансирования в 2022 году расходов по оплате услуг технологического присоединения к этой линии высоковольтной линии электропередачи. Вот, собственно говоря, основные параметры данного проекта. Депутатон корпус иумиаг разыдзинадӕй схъӕлӕс кодтой бюджеты ивындзинӕдтыл. Сессийы куысты хайад иста финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тыбылты Фатимӕ. Депутатон корпусмӕ уыд фарстытӕ, кӕцытӕ сӕйраджыдӕр ӕнцой кодтой ӕвзӕрстыты кампанийы дыккаг тур ауадзыны хӕрдзтыл. Уыдон уыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы, нӕ уыдысты бюджеты хардз у хаймӕ хаст. Уымӕй дарддӕр ма референдум ауадзыныл баст финансон хӕрдзтӕ дӕр нымад цӕуынц паддзахадон бюджетӕн стыр уӕзыл. Финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ бюджеты хардзон статьятӕ кӕмдӕрты фӕкъаддӕр уыдзысты ӕмӕ бамбӕрздзысты ацы хӕрдзтӕ дӕр. Сессимӕ уӕлӕмхас фарстыты хуызы ӕрдзырдӕуыд ӕнӕзакъонӕй адӕм цы фатертӕ бацахстой, уыдоныл. Фӕстаг рӕстӕджы ацы факттӕ, хъыгагӕн, сбирӕ сты. Хӕдзӕрттӕ тунынч, мӕнӕ хӕдзӕрттӕ кӕдон сты, уыдон тунынч. Мӕ нолнамис милиция, нолнамис окуне шинамша авина фанде бомборме бозан. Кадзокунноса бошан бойдонч, вада видармени шизагат кадзокунно милициан уче технологи шамай самобожуй хажатта тунун видармени бомборун катме шай бомборан бош шай мидаги сош дакка оши хаут шамай срасти идхема жуже дейто ифен таскфорти рефел дар ботет შამოსორსლი კომისია შამამოჯის ეჩი ხოინე ვათ პუსტუ ბოშატმა ჯოდამ შარად ოდამ ოშე ოდუნეს თო ოდამ ხაჟარტა მანან ყეგნავ იმინოჯე მაგროდამჯე სახაჟარტა ქროისი მანან ყეგნავ ფალა პუსტუ ბესპედილ ქან დარ ნაიგანა. Парламенты сӕрдар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм ӕнӕзакъон архайды ныхмӕ ист ӕрцӕудзӕн ӕвӕстиат мадзӕлттӕ. Ирын чи куыд тыхджындӕр у, афтӕ хӕдзӕрттӕ тунӕм, афтӕ дӕр нӕй гӕнӕн. Абон ма хӕзор кӕнӕн не мбӕл уымӕн нӕ баззади. Иход дӕр зоныс, мӕ дӕр зоныс. Вазыгджын фарстытӕй ма иу Хелцуайы территорийыл паддзахадон арӕн хӕлд кӕй цӕуы, уый. Შემედომ კონტრაბანდო მოლოსუითი ხემა. ვალამა ქაშეს ხაშედას თვითოფთა ბოზოჯინი. ხაშტაი დალამე ნიკოლო ხაშესტემა კატ კონტრაბანდოლოსინ შვად ზარუნძობურლა ეს ვარად. მე სხკანა თოფთა. ქანაგაიდალ დარო ხაშა 2 მეტր ვალამერ შემას ხი 1 კილომეტრი კვადრატნი კილომეტր თოჯი საფე. მა თოფთა ბოზოჯინის. წუსკოი წუსკოი მეჭილა ქე ბოფერსა. ვერესაკთა ნანა ხიათე კოხინჩ მე ვალა ვარეჯ. ნახი ბოკრონი. Сессийы куысты кӕрон ацы факт бынаты бӕрӕг кӕнынмӕ ацыдысты цалдӕр депутаты. Паддзахадон арӕн хӕлд кӕй цӕуы хицӕн ӕмбӕстӕгты ӕрдыгӕй, уый бӕлвырд у. Ис уымӕн ӕвдисӕнтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй, арӕнгӕрон службӕты ӕрдыгӕй фӕцӕуынц фӕдзӕхст дӕр, фӕлӕ уӕддӕр абон ацы проблемӕйӕн ис бынат. Нӕ исӕн къорд нырма ӕрыздӕхдзӕн ацы фарстмӕ ӕмӕ уын фехъусын кӕндзыстӕм номгай, бафӕдзӕхст чи рацӕуы, фӕлӕ уӕддӕр йӕ кӕнон чи кӕны, уыцы адӕмы. Ацы бонты Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕ ратификаци рацыд дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл бадзырд, кӕцы бафыстгонд ӕрцыд ивгъуыд аз сентябры мӕйы Уӕрӕсейы Федерацимӕ нӕ республикӕйы хсӕн. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан нӕ исӕн къордӕн куыд радзырдта, уый бындурыл нырма нӕ адӕмӕн социалон гарантитӕ исын уыд проблемон. Ныр дывӕр ӕмбӕстагдзинады бадзырды бындурыл ацы фарстытӕ нал уыдзысты проблемон. 19 мая в Госдуме Российской Федерации ратифицировали соглашение, которое было подписано 20 сентября 2021 года о упрощенном приобретении гражданства Российской Федерации гражданами Республики Южная Осетия. В первую очередь это что дает гражданам Южной Осетии? Это то, что Люди, родившиеся после 2008 года, они без проблем в упрощенном порядке могут подавать документы на получение российского гражданства. А также граждане Южной Осетии могут подавать документы, соответствующие на получение российского гражданства. Это дает то, что мы знаем, что есть большие социальные проекты и в сфере здравоохранения, и в сфере социальной помощи в Российской Федерации, и граждане Российской Федерации, которые будут иметь и гражданство Республики Южная Осетия, но постоянно проживающие в Российской Федерации, они могут пользоваться всеми теми социальными проектами, которые существуют в Российской Федерации. Мы знаем, что подавляющее большинство граждан Республики Южная Осетия и так, они граждане Российской Федерации. В то же время многие не имеют у нас гражданства Российской Федерации, они вынуждены очень долгое время оформлять себе российское гражданство. Это проблемы и с пенсионным обеспечением в Российской Федерации возникают вследствие этого без российского гражданства. Я уверен, что при подписании президентом Российской Федерации данного соглашения будет уже проработан механизм, и по этому механизму граждане Южной Осетии будут упрощенно получать гражданство Российской Федерации. И уже смело могут оформлять все те социальные выплаты, пенсии в Российской Федерации. И уже полноценно могут быть гражданами Российской Федерации и пользоваться всеми теми программами, которые существуют в Российской Федерации. Как заявил заместитель министра иностранных дел Руденко, данное соглашение уже у президента Российской Федерации, и я повторюсь, после подписания они в скором времени проработают вопрос, именно какие документы нужны для того, чтобы принять российское гражданство в упрощенном порядке, и это намного облегчит получение российского гражданства гражданами Республики Южная Осетия. Парламенты делегации Տագուն պոլիտիկա մխսան պարլամենտուն նախասետ ֆեդլ պարլամենտուն կոմիտետը Սերդար Դրիաթը Զազա սարլավդայ նրտակը կուսագուն բալցի Ռասի Ֆեդերացի։ Ում ուաղդր ցավզան ըխսան պարլամենտուն կամիսը ռադուրաբա։ Տատատալան ինֆորմացի բնդուրул կամիսը բուն ֆետքի սալ դարվազը ֆարս 22 числа там проходит совместное заседание Межпарламентской комиссии Совета Федерации и Парламента Республики Южная Осетия. Актуальные вопросы, которые сегодня беспокоят жителей Республики Южная Осетия, это социальные вопросы, это вопросы с оформлением временного ввоза на автомобили и, конечно же, поедут туда главы комитетов, соответствующих парламента республики. Это и комитет по международным связям, это комитет по промышленности, транспорту, это и комитет по здравоохранению и социальной политике. Главы этих комитетов, они будут принимать участие в работе данной комиссии совместной Совета Федерации и Парламента Республики Южная Осетия. Я уверен, что это не первое заседание данной комиссии. Я уверен, что и в ходе нынешних консультаций, нынешних заседаний комиссии стороны придут к одному знаменателю, и данные вопросы, которые сегодня проблематичны для граждан Республики Южная Осетия, они сдвинутся с мертвой точки, и уже работа по снятию этих ограничений и снятию данных проблем, она будет продолжаться в рамках данной комиссии. Խարզաբուն ըմատոն ֆդբլզ ըմձու քննց ֆազաղնց րտնոզ ռոզմանա ադամը մալատը ծամբտա իրվազն կուտա զարը ֆանդակ ցորդը ֆանդակ օֆտաուդիա դեք կոգնում կոպտլ ձղկտը լաբրտլ ադկուտը սարտը խիզկենա ադամ լղդստը նիցը անկալ նիցը խուզարատտա մասվալատտը խիզն կուտույ սե ողսկիվատտա ադաս բնотма ֆալա ֆդնկալ ֆդվանդոկ թուգլադարսան ֆիստը ցաման նային զոպ աբունունգ Աբունունգ դար ացկեմտը ընարղն սաթարիղատայ սիստը ֆծոգ ավդիսան ադայմոջը թուգմունդակ ավիր ყავარხაიდან. Ըզնուն ացը բարձանդը ծախծախիտ կեմտերց կավդո միտեիֆտը. Չիզուն ըրձանդարիս яхիծո։ Նաչսլ նմած սոդաման զարը տրագեդիստր ընոմունցինադու, ընուստը մսինագմա ղդքանինա։ Րվլազ ացը բարձանդմա բիր ադամս սավե։ Բոմբը մավջետը խիվետն ցույ բոլավնց խուսսարայ ցակատմա։ Կուխտարյակ կանագայ խումաթակ ադայմոջունգ։ Ацы трагедийӕ нӕй зӕгъӕн дӕу у, мӕн у, иумиаг у. Фыдохы митингы ӕрвылаз уӕззау ӕмӕ ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы равгимӕ раныхӕстӕ вӕййы, бирӕ вӕййы фыдохы телтӕ ӕрвитджыты нымӕц дӕр. Раст хъуыдыгӕнӕг адӕймаг ахӕм ӕвирхъау цау никуы райсдзӕн, никуы бамбардзӕн, нӕ йын бынат царды, фӕлӕ йӕм кӕй къух батасыд, уыдонӕн та тӕрхонгӕнӕг иунӕг Хуыцау ысуыдзӕн. Ӕнудӕсӕм майы ногдзауты организацийы сырӕзтыл сыххӕст иу ӕнус. Ацы юбилей цытджын ӕгъдауӕй банысан кодта нӕ горӕты фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Йӕ хъӕздыг традицитӕ нырма ацы скъолайы бындуриуӕг кӕнынц, нымайынц сӕ ӕмӕ сӕ хӕццӕ кӕнынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕртӕм. Ногдзауты змӕлдӕн стыр ӕмӕ хъӕздыг истори ис, кӕцы ахуыр кодта ӕмӕ кӕны абоны у дӕ рӕзгӕ фӕлтӕрты хӕрзӕгъдаудзинад ӕфсарм ӕмӕ намысыл. Ногдзаутӕ алы хатт дӕр хицӕн кодтой сӕ рӕгъӕймаг уагахастӕй. Фӕндзӕм скъолайы сӕ рӕнхъытӕ алы аз дӕр кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр ӕмӕ уый уӕлдай раппӕлинаг хъуыддаг у. Ацы нысаниуӕгджын бон ныр дӕр цыргъ-галстуктӕ уыдысты мадзалы сӕйраг атрибут. Мадзал рӕсугъдгӕнджытӕ та сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг, кӕцытӕ стыр зӕрдӕргъӕвдӕй ӕххӕст кодтой сӕ хӕс. От имени парламента Республики Южная Осетия, от всего депутатского корпуса, от нашей фракции Коммунистической партии, Роза Сергеевна, от нашего комитета по образованию и науке. Желаем вам, дорогие наши пионеры, с праздником вас поздравить и пожелать вам всем, дорогие, здоровья, счастья, удачи и всех благ. Спасибо. Сегодня и вправду великий праздник. 100 лет пионерской организации. На огромном пространстве, который назывался Советский Союз и который был по несправедливости разрушен, были великолепные традиции. Пионерия, комсомол, октябрята. И этих детей объединяла такая крепкая дружба, что порою мы все время думаем, как же все это растеряли. Пионер – это очень серьезно. Он и должен учиться хорошо. Он должен быть послушным, потому что он всем ребятам пример. Вам сегодня повязали галстуки, посмотрите, какие они красные, просто алые. И песни тогда пелись хорошие. Сегодня этих песен нет. Как повяжешь галстук, береги его. Он ведь с нашим знаменем цвета одного. Людей привыкали к патриотизму, к любви к своему народу, ко всему окружающему. Любите друг друга. Жизнь, она такая короткая. И чтобы о вас вспоминали, как о добрых, настоящих людях. Я люблю вас всех. Это я уже не работаю, но тем не менее, это пятая школа для меня. 46 лет я проработала. Это моя жизнь, 46 лет в этой школе. Поэтому я преклоняюсь перед вами. Вам, Нона Каурбековна, отдельное спасибо. Берегите себя, потому что это труд. Это не маленький труд каждого одернуть. И поэтому еще раз и еще раз вас с праздником, столетием пионерской организации. Бирӕ цымыдисон ӕмӕ рӕсугъд ныхӕстӕ райхъуыст ногдзауты номыл, уымӕ гӕсгӕ банысан кӕнын хъӕуы уыимӕ, рӕзгӕ фӕлтӕрты хӕрзӕбонӕн цыдӕриддӕр ахъаз кӕны, уымӕй нӕ хъӕуы хи тигъ кӕнын.